Hello friends, lamsok norokno ani channel. Chwng o jora belai kheno kha khamani koktwma. Tamni hinkhe salnwi saltham tei kwbang wamani bagwi, watwi phaimani bagwi Tripura hasteo belai kheno chini Tiprasa kungthai bararok langma chomani chwng nugwi mankha. Nok kuwagwi, ha bai sukjagwi, twio kwlwgwi, belai kheno kha khamnani kok. Chwng saimano chini Gumoti jela-o Dumur ban tongo. A Dumur banni je twi phaimani bagwi kwbangmano khoti wngkha hinwi chwng social media rok nugwi mankha. Chwng social media o kaisa belai kheno twi kotor viral wngjak nukha. Je a dam nungmani, phiyaba abo chini Tripura ni ya. Kwbangmano wrong information viral khlai tonglaio. Je dam no bui share khlaikha, abo asole abo Tripura ni dam ya, abo Andhra Pradesh ni dam se. Naidi, chini Tripura ni je Dumur dam, abo tabuk phiyokjakya kho. Chwng kwbangma iko post ni nugwi mankha, chini official post ni rogo. Aro nukha je aro kaisa automatically gate tongo, a gate twi se twi par wngo hinwi. Phiyaba tabuk khulumjaya kho aroni gate. Aboni bagwino watwi bo kwbang kwbang phaimani bagwino i Unakoti jela, nini Khowai, West, yang tei i Gumoti jela aro belai kheno twi lomkha. Chwng besirbak nukmani hinkhe Gumoti jela o twi kwbang khe nukha, belai khe chwng kha khamani kok. Chwng tei kaisa omo se Tripura hasteo wngma haino Bangladesh ni kaitham hangkoro eba tinta jela o wngkha. Aro bo flood wngwi tongkha, belai kheno aroni borok bo tabuk kosto nanglaijak. Ha kwrwi khe aro teibo sindroni slai tei double aro bo twi bangkha. Nok khungsini par wngwi thangkha, amswk twi bangkha. Komila, Chottogram, Feni, abo hai jaga rogo belai kheno twi bangmani bagwi aroni borok bo kosto nanglaijak. Bongni oro je twi pungmani, abono India no majra berkha, Tripura no majra berkha, je chini Dumur ban ni gate phiyokmani bagwi se bongni oro twi thango hinwi. Aboni bagwi borok protest khlaikha aroni student organization rok. Naidi bongni slogan ta hwndi, "Jodi Bharat manush mare, Seven Sister thakbe na re" hindu. Jodi chini Bharat borok bwthakha khe eba bonna srishti khaikha, omo hai khlaiwi Tiprasa rokno tei Tripura ni borokno target khlai tongo Bangladesh ni borok. Aboni bagwi bubagra belai kheno jolijakha. Norok nukmani bini post, bubagra bo sakha bini TSF tei YTF ni sengkrak rokno. Tripura o tei North East ni borok borok Bangladeshi rok tong, porinai tong, jotono identify khai kardi, masa masa khlaiwi kick out khlainai hinwi bubagra belai khe jolijagwi post khlaikha. Je Bangladesh bai tabuk India ni bisingo je controversy hai wngwi tongmani, aboni twi bo India government saklai rikha je Dumur Dam bai je Bangladesh ni je flood wngmani abo kono connection kwrwi. বাংলাদেশের ভাই বোনকে সত্যি কথা বলতে চাই। দেখুন ভাই, যে ডুমুর বাঁধ আছে, এটা বাংলাদেশের বর্ডার থেকে 20 কিলোমিটার দূরে আছে এই বাঁধ। তোমরা যে বাঁধকে ভাইরাল করছে, যে ড্যামকে তোমরা খোলা হয়েছে, ডুমুর ড্যাম খোলা হয়েছে, গেট খোলা হয়েছে, এভাবে তোমরা অপপ্রচার করছে, অনেক অপপ্রচার করছে তোমরা। দেখুন, তোমরা যে ভিডিওটা ভাইরাল করছে, ওই ভিডিও স্ক্রিনশট নিয়ে গুগলে সার্চ করে দেখো, এই যে বাঁধটা, এটা কোন রাজ্যের, কোন জায়গাতে বাঁধ, তোমরা আসল বুঝবো। এভাবে অপপ্রচার করে তোমরা নিজেই নিজেই ক্ষতি করে। দেখুন, যে ডুমুর বাঁধ বাংলাদেশ বর্ডার থেকে 120 কিলোমিটার দূরে আছে। যে ডুমুর বাঁধের মধ্যে একটা গেট আছে, এই গেট হলো অটোমেটিকলি খোলা যায়। যে বাঁধের শক্তি আছে, এতটুকু জল রাখতে পারে। এরপরে যদি জল বাড়লে এই গেটটা অটোমেটিকলি খুলে যায়। এখনো বাঁধ খোলা হয়নি, একটা গেটও খোলা হয়নি এখনো। অটোমেটিকলি একটা গেট আছে, এটা অটোমেটিক খুলে যায়, অটোমেটিক বন্ধ হয়ে যায়। বেশি ঝড় হওয়ার কারণে এই অটোমেটিকলি গেটটা খুলে যায়। এই কারণে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের গোমতী জেলার অনেক ফ্লাড হয়ে গেছে, অনেক জায়গায়, অমরপুর জায়গায়, অনেক জায়গায়। তোমরা এভাবে অপপ্রচার করছে ভাই,